Lantur mangkin caritayang. Inggih. Né mangkin lanturang titiang raris nyaritayang manut ring indik daging peparikan carita puniki. Wénten Dang Hyang Lindang Luwih. Yéning manut ring indik daging caritané, sané jaga ayat baosang titiang. Yata kocap wénten Ida Sang Rumaga Pandita sané dahating luwih makutama. Dang Hyang Astapaka ngarang. Oh, iya, wénten sios mungguing bisekan Ida Sang Maraga Pandita, wantah Ida mabiseka Dang Hyang Astapaka. Pandita Buddha kasengguh. Dang Hyang Astapaka punika wantah Ida kasengguh punika Pandita Buddha. Uning tatwa kadatmikan. Dang Hyang Astapaka wiakti Ida pradnyan ring indik daging-daging tatwa kadiatmikan. Pradnyan indik sastra aji makabehan. Taler pradnyan pisan ring indik daging-daging sastra agama. Telep nangun tabuh mrata. Nglantur mangkin baosang titiang, idabdab Ida Dang Hyang Astapaka punika wantah jati-jati telep pisan Ida nangun tapa brata. Dasa indria lebah sami. Sakancaning dasa indriané sané ngaliput ri sajeroning pikayunan Ida, teka mrasidayang punika kalepas antuk Ida. Weruh maring aji kamoksan. Napi malih Ida Dang Hyang Astapaka Wantah jati-jati Ida, uning weruh ring indik daging aji kalepasan. Darman Wiku. Tan Ida naenin lempas Ida Dang Hyang Astapaka wantah setata Ida nglaksanayang swadarmaning sang dados pandita. Baktinin para sisya. Dadiannya teka maka sami raris para sisian-sisian Ida dresta bakti majeng ring linggih Ida sang maraga pandita. Santi lintang kasub maring jagat. Yén indik daging kawisésan Ida, kesaktian Ida Sang Maraga Pandita, Déwa Ratu Agung, wiakti sampun katloktah pisan iriki ring jagaté. Kocap Dang Hyang Astapaka. Inggih, nglantur mangkin baosang titiang. Kawéntenan linggih Ida Dang Hyang Astapaka. Uning swarga loka yukti. Jati-jati Ida Sang Maraga Pandita Utama. Wantah Ida sané nguningin swarga loka. Yaning lunga ka swarga. Nanging yéning Ida Dang Hyang Astapaka mapikayun Ida pacang lunga ka swarga loka. Nglinggihin mantra Tuhan. Pinaka anggén palinggihan Ida, dina kalaning Ida pacang lunga nyujur swarga loka, boya ja wénten siuh wantah mantra sané singgih. Mapadauh suaran genta. Sapunika taler pinaka anggén lantaran palinggihan Idané, dina kalaning Ida lunga ka swarga loka wantah malantaran antuk suaran genta. Nuli gelis rauh maring swarga loka. Wantah kekalih pinaka anggén Ida rasa, dina kalaning Ida lunga ka swarga loka. Raris ngungsi Indra Loka. Inggih, Né mangkin Ida Dang Hyang Astapaka punika lunga raris né mangkin Ida ka suarga. Kapendakin Widyadari. Risasampun Ida Dang Hyang Astapaka napak ka ring Indraloka, sakasembrama antuk watek Widyadari. Maduluran sarwa sekar. Maka sami sampun watek Widyadari mamakta sekar nyamrama sapangrauh Ida Dang Hyang Astapaka. Kasiraman ring Sang Wiku. Satwinawiya kasiramin antuk tirta sanjiwani, sami sekar sané kabakta antuk watek Widyadari kasambehang raris ring cokor Ida. Kasembrama Widyadara. Sios ring watek Widyadariné. Taler sawatek Widyadara makasami nyamrama sapangrauh Ida Sang Maraga Pandita. Raris kairing Ida Dang Hyang Kapuryang. Sampun niriki puput kasembrama antuk para uraksara-uraksari, né mangkin kairingan raris Ida Dang Hyang Astapaka irika ring puri.